Ҫӗрӗҫченне халалланӑ Акатуй кӑҫалхипе улттӑмӗш хут тӗрлӗ тӑрӑхра тӗпленнӗ чӑвашсене Шупашкара пуҫтарчӗ. Раҫҫейри 15 регионтан тата Беларуҫрен пӗтӗмпе 23 ушкӑн уява килсе ҫитрӗ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер тӑвансене! Пушкӑрт, Тутар, Мари Эл, Самар, Оренбург, Чулхула, Чӗмпӗр, Тюмень, Иркутск, Красноярск, Челябинск, Пенза, Питӗрпе Мускав тата Беларуҫ чӑвашӗсем инҫе ҫула пӑхмасӑр Акатуя килсе ҫитнӗ. Вӗсене тарават та ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Чӑваша пурнӑҫ ҫулӗпе паянхи куна ҫитиччен утса тухман несӗлсен хӑвачӗ пулӑшса пычӗ. Пирте вӗсен юнӗ чупать. Пулӑшу ҫеҫ кӗтсе ларар мар, пурнӑҫ хуҫи пулма хамӑр тӑрӑшар. Ваттисен шанӑҫне тӳрре кӑларар. Акатуй вӑл маншӑн ӗнтӗ вӑл хамӑрӑн ӗлӗкхи юрӑ, ташӑсене эпир ҫав пек сыхласа пырса пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек хутшӑнни малаллахи пурнӑҫ ҫинчен шутлани те тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн эпир шӑпах ҫакӑн пек уявсенче тӗл пулса хамӑрӑн ҫак чӑвашлӑха тата та вӑйлӑрах туйса илсе ӳсекен ӑрӑва малалла кӑтартса пырса вӗсем малалла ҫавна тӑсса пырӑр тенине те пӗлтерет тесе шутлатӑп. Вӑйӑ картине пуҫтарӑнса халӑх вӑй-хӑватне, несӗлсен мӑнаҫлӑхне туйса илме пулать. Виҫҫӗре яхӑн чӑваш алла-аллӑн тытӑнса ҫакна ҫирӗплетрӗҫ. Аякри йӑхташсем хӑйсен тӑрӑхӗсенче те акатуйсем ирттереҫҫӗ. Анчах пирӗн пата килме пултарни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Килме эпир пӗрремӗш хут кӑна килмеппӗр. Эпир пирвайхи хут килнӗччӗ 1999 ҫулне Родники Поволжья. Унтанпа эпир вара темиҫе раз килнӗ ҫав Родники Поволжья, Родники России. 15-мӗш ҫулне Акатуя килнӗччӗ. Кӑҫал тата ихӗрчӗҫ та чӗнсе ячӗҫ пире. Килес килет. Мӗншӗн тесен чӑвашлӑх, ҫакӑн чухлӗ чӑвашлӑх эпир ниҫта та урӑх кураймастпӑр. Эпир килнӗ Иркутский облаҫран, Тайшетский район, деревня Ҫулӑ Джогина. Эпир пӗр раз кӑна кунта сирӗн пата килнӗ хӑнана курма. Аннесем кунта пирӗн пурӑннӑ ӗлӗк. Ну, кайран Ҫӗпӗре куҫса кайнӑ. Эпир Ҫӗпӗрте ҫуралнӑ. Тӑвансем пур. Явӑшра лере. Вот эпир унта пулнӑ хӑнара кайса килнӗ, мӗнле килнӗ кунта. Эпир уже виҫҫӗмӗш кун кунта. Вот ҫӳрерӗмӗр пур те. Акатуйра вӑй виҫесси йӑлара тӗрлӗ виҫери вӑтӑра яхӑн спортсмен, вӑл шутра Тутарстанри тата Дагестанри хастарсем кӗрешрӗҫ. Армрестлинг тата мас-рестлинг енӗпе те хӗрӳ ӑмӑрту иртрӗ. Йӑхташсем ҫулталӑкӗпех пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне кӗтеҫҫӗ. Кунта вӗсем сӑваплӑ вӑйпа тулса ҫӗнӗ ӗҫе кӳлӗнме хӑпартланса каяҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анастасия Евгеньева, Игорь Ульянов.